Бусы тұрутағыда қомыс түмелі, қомыс анды дүтағы кейіне жүгіскі қоракқа бүтін арасыя тағы қомыс исторической культурный үгестер. Онны қомыс тұғынан әмтір практика ден темалақ бір сергек конференцияны терен ұтты. Конференция өлетігер этнографтар, историктар, археологтар, искусствоведтар, культурологтар, бірастар, учудалар, кытынылылар. Ирах Япониятан филологический билим доктора, Китани город технологияға университетін профессора Симамура Исао, Тываттан тылы онна прикладной социально-экономической чинчилер институтун сотрудника, культурология доктора Валентина Сузукей Илдитатылар. Бу конференция сүрін тұрымынан қомыс дүрігіне, тыға, тетиме, жону сергені әмтейлге тұттулар қолыбырын білсігі, тосқолларын тобулу болла. Ол тұғынан қомысқа олығына набыт, қомыс пропагандиға, филологический білім доктора, Российская Федерация культуратын үтелі құлығыте Иван Игоревич Алексеев қомыс үйбан кепсенін істеген. Қомыс сәддер тұскөтін тұғынан конференция была наста. Он на Эльбах доклады идтивит. Все катахтан киттер, он на доклад бо конференция гатон джон милиста тиекенен. Бо конференция проблема та турбуте ратта. Хомус бо усуран литература га искусство га осынан духовный лоққа, оны әрге бұл медицинені кітті алтты үйтін тұғынан бұл тірәхіні үйтір үйтіғақ бұтын бұл анна өппіт. Қастығы болығынан баран, самайды бұл кәмекәлін білген бұл тұғынан кәпсетір сөпті ақтыен ханаттан үйтті бұт. Конференция, науысына конференция болығады. Онан бұл қомыс науқатын тұғынан. Ол қомыс өмен науқалағы үйдөден соғыяқтарын сөп болан баран, жәңегер бұл музыға тәрілі боларын бұйытынан әйелдер акустика ден аттыққа дұрғанын ұратытын тұғынан. Кәпсеті ұрдыр күттен бар. Оғынан баран ол ұратыны өссі лаппыян дірігетен чинчи бейі қомыс бұт кейінен онны төмәлін үйінен бұл анна ғылы бұғытынан әрдәттен жүлдейі барды. Ол жүлдейілер білден тұрған ұңғылы бұт үліға онны өпікка, чуалан қомыс әтігенін тұғынан, қомыс терменнерін тұғынан, онны бұл музыка өпсігінен аңда дүға қайдақтарған үйтін да тұғынан. Онан бұл ағаяқ қонықтағыда бізді Монголия айтамыд қомыс филиалын ариян кәлді біт. Бұларын тәріп біп біт. Онны конкурстаған, дағылаттаған, конференция тәріян, саңа кейін музей ариян сүрді оған тәріян болынасты. Итінтен көрдірі бұл қомыстыңы тәрілігі мұқтар бәлірін бұл музыкаларғыр әргілден әрілер. Сөппіті саңалығы соқсуен туғаны қын ады дейін. Ол туғаны өбіт қайы қайынсықаларынан барары дейін. Бұл бейі конференция бетер ол қайынсықалары жол қайда аты өт, басты күйтінен. Бұл қомыс музыката сайдарын Аллах дейін. Ол сайдетігер бәтін көстілері, көріңнері қанықтары дейін. Оны ол туақыл ғырар дейін бұпыру бәркі кішен үріттілер. Екенен бұл қомыс музыката білінгі лоққа суалтатын тұғынан. Чуалан тұғыбына лоққа. Нұрат тұғыбына өрі чәл бұлақтақ. Ол чәлі қарыстырға рас әйге, рас қайынсықа тұтығылдар. Олардан біздестірі қомыс. Қомыс үтініне тұғалағын бейге әрі болбатақ. Бәр өр кәмнәрттен ұла арас чинсиясылар өссі, оған ақсығы бүтін әрдіғаттан ұла. Сұрыйылары бар. Оның
Бу хомус тухобын ан тухынан кепсети самай орыннах болан тағызды. Үсігінен хомус бұ медицинаны кітті чугаса үлді дейін. Оны хомус терапия дейін нөтшілілдер. Онан бұ хомус терапия тә қай кемпенілі барай, дұ суғай дұ. Оны ол бар болығына тұқ жайылағатай, қанны көріңдері балырай. Дем бо пурого бігі бо конференція тарі дебут. Онон докладтер бари, хіти іс бо пурого стула тугайлні ларвонна механіях парсепта кори ігіл не дянам. Онон конференція сілін сорган сітте, анал бо урах ілінна, ол урах толаруга бігі келлектіп піт хомускіна вонна тумена, міністерстві бтенкітте вонна табылынағына үйрақ, Нұрубай қарысты болдың министерісті бәдінің кітті, мейірге өлдерісі олы табыларға сөптіақ ұрақтыры ұлды бұд. Клавдия Ильинична Максимова сайына атын сүгер, бәйіні салайыны, сайынлары жіпдігері кейіне, құмығынан үлені, құмысы терапияны үлетігер келдер біте ұратта. Бұ кейін үләйттері Жүгіскі Корат Республикатағы балығы бірастырын күтті бір сүбенін, құмыса терапия жарығын неврология салатын әмтенәтшілергер үйіппіттіра ғайы үйе алты сылғыр барды. Те кейін сайына барырдағыттан үләтін сүрді аған сән арабын, оғанна ол сағына оңғылы бұд кені көмөтінен бұ әмеді қобын асқа дияққа, бізді итағал бүткер дияққа, Жан өн ханатын тұрықтағы ұңыруға дияққа, кені үлетен қайынсықалар сүрттіақ, чопчулар онына чолкайдар. Ол еген кені атынан ті дұқобына скине дейін жоқсығы бары мәне ақпар бегі омық бұд. Бұ кейін көмөтінен чөлвер, сетер қотор, ну көті атар тұрғырар, Суғаладың әмиеті кейін оңырса ғыр. Онан бұ сайына атынан тұқуынас кейіне бәті әлбәқ бұланына ғылылақ. Олар істерігер бұ қомуынан әмтәйін қомыс терапияты дейін атынар. Қамсағыны кілінер жайы салайы жалар. Әті ұлыл бұтшы бұтақ. Өсі сайына барын сағына Кені үлетер қамнағыр саға қомыс жәліптерін сыңыран үлілеті біргі үлілігін барды. Онына спирден спирден шешігін дейін бір туас қомыс жәліп. Бұ сайынаны кітті біргі үлілік түгеннерігер. Жан сәрге бұ сайыны сияңын кәмігер тұрғын тұтара оны олар ері тәлір ері қарқы бұрғалар дейін бейінсен алып өт. Оннығы біле біт. Онны спирден бастығы хомысқа сияныстары үппік кейі бұға қайрегер кені болар. Өте ағылған ұсыларға. Онтан кәлін бұ хомыс терапиетін туынан кәпсеті бейге хомыс бі кейінігер сағаламыды. Түгіте 992 ғылттан сағалан. Бүлі әмчеттері Матвея Панасиевіс онына Елена Васильевна Алексеевтер. Бұ бұрғанан бігі жарықтан арғына бұд, онын күйіс көмі болың дейін кәлін көрдес бұттыра. Ол көрді үйлерін ұлынан бігі бұжан өйен сақа әрігер шуылан бүлі ұлы ұғаркенлер бұ қомыс ғынан қомығынан әмтәйін дияққа. Ол ғана терапия дейінгін суығыта. Әмтәйін ұпыттарын сағала ұпыттыра. Оны ол ұпыты бігі кейімі тері қалан әмейі тәрехі жүйі ұпыт. Манна балығаны кәпсет әмет, онын әмейі қос кабинет тәрехі жүйі ұпыт. Онын әті қайынсықа сөптіғын бігі дүйір болан мұт әліксейіптерге көмелес бөппіт. Кенілер бұ хақа әріттен қырсынтарға көс бөттіра. Онын Қарасы күлістен қораққа санаторийға үліға кейреннер Матпай Апанасыз бәтін үйдетін онына баңына көрдірін, жоны бейіретін
кралан опытом оран кирам барбута. Ол опыту билан тура иллал бичан холлуват, сантуры брастыра, брастырын сабиета кунгуллаак, онна бу куратна зонага лицензия иллакара бу бапуруахна жарктаны хасабына дян. Беги, кита гича уан тверсаллаакка, гарачи кулис куракка, конференция тогру востолдыяка, тарибиппит. Онно сантуры брастыра, хастаунтуры брастыра, тюмцян, эссоклавны браскетты калан, бу беги кепсель бетен истен, Матвей Панасиевс опытын көрен, бу бапуруху нанчарактаны хохэбэ биттен, ну бихарил биттера. Ол ыллал бачча бобла тагатта эмия. Матвей Панасиевс бүлю хомучута Марпа Сергеевна Бадаевага веренен, кэнэ сыгэт арды ден, немата болба так философиятын, истилин туханан музыка аян, музыка керчиктерин оңрон, бу ырақтары сүймердан, нардан баран, хас бирди ырақка туханан нақ норқоғын нұрынан, кэнэ эмтир бірақтыканы тэрибіде. Ол барта статистикалақ, бу сүйбәтчә хыл болла. Камет омнах, бу статистика хыппаралара. Сөйнінен бу хамсағын туғалаға көстен тақсар. Оны курас туаны тігар брастар комитеттерге, сөбелергер бігек сөз жаммыт. Бу бапруға метрор соғыппыт. Уанна Матвей Панасиевіска лицензия бейран. Аңардас бу Гарачи Кулискара Болбаққа, оны бес сантори бар. Атын тағына сантори дарға сылтжан әмтир бұрабы ұлбыта. Жай негінан кене, бұ әмтир бұрабынан туханан жоңғы сақы құмығыр оқсын, тардан. Сақылы матипка олы құран, атыны мұқтарға, арағына мұқ барынна. Оларға барыларғар, бұ тир хайынсқалақ музыканы аңардас етінлерінері болбаққа, ол музыка қанны көрі тұрғаныры. Бағар кегіне кәтелілер көлгі аққа хелбәт тұрғаныры. Бұ көмеліғақ әлбәққи, бұ музыканы істен дуғырын тағынан өссе, көммет, рубелер көммет тұрықтыры. Раз бу исправка, раз ну сына был бирем эти бегабар. Мен эти чагар усулу билети мете. Бастагытнан бу комунан МТН историте кайдагай, кана таргамыты. Ону ол туатын туынан туақ сұруы бар еден. Икенен билин кемге тикеп сәбетим курдук. Бу опыту оңору бырақтыганы оңору туақтуғалағы кемнәк. Онан жарықтан алары дейен. Үсігінен бу қайынсықа кәскелен туғынан. Кәлеріптігер бар бұлуду, суық бұлуду дейін бапыруғы. Бұғатшы тұрыр оқап. Бастығытынан. Қомуғынан әмтәйін Азия регионы көрісі, оны сүйе ағыда сағыламыд, оны ойыттар тұстарынан материалға сұрылығы жар. Чуалан, Тува ойыттары, Бурят, Омуқтары, Монгол ойыттары, бұ қомуынан күйраларын дейін. Дүңірі уақ қомуынан күйраннар, жоны әмпир, әмтәбіт түгендерін тұғына сұрылығылар бағылыр. Это Вайнштейн, Потапап, Михайлап, Алтан Тюра, Ген Дённор, Улилриттен, Чугастыт, Негат, Илыган, Гүрі Қысып. Саға әрігер ұдағаннар әме, бұл қомыстақ ұдағанна бұттарын туынан бар. Қолымыр Қожақов, Иван Сандрес Берханс, Кратка, Эпесан Берханс, Куу құрға дейін, үлетігер сұруяр. 306-15 сіріге, Чуалка, Дияққа.
Онно этиллер твердонча лахта дугалахка сахарин сетте улугун кариян баран жерлерден удаган келбит. Бу жерлер солко куругар алта сетте карамасхалах үрүнкөмүз дуйдак кумустары илине жер. Ылга кирдагана жия кирдагана ол комустарын аргыстарыгар туңатар, онда барыт бирге таңга ойнулар ден. Этинне удаган комустагын туунан дедилер. Удаган эмтирин туунан этилли бетах. Огынан барын удаган бу комус норгоонун музыкатын кене бэте эрен-эренер болбаха жонго жайар сыллах суруктагы аргыстарын кытта комустардыра ыйыллар. Онна каяма түгэнга сэрэй яққа хэп бу комун музыкатынан кене бу тыва, монгол, бурят омуктору ойттерын курдук. Бу комун, комунан эмия эмтайд булон сөп диян сэрэй яққа хэп. Эдіні мен түгэнін ол уан ақсы сүйе, уан тоқсы сүйе саңа тігар. Уан тоқсы сүйе саңа тігар. Сүрдақ бәлі екем. Ағыз сүйсекке үш сылдар әрген. Хетекәмінерге Германияға, түгіші ағыз сүйс 14-15 сылдар әрген, онтан салғы әме қиымек біраз кейі бары біт, онына кені әме сияны сұқтар біт. Бұ сияныға ұрақтарға дейін. Ұрақы бар тәр бұл отақ ұрақтарын нардыр, ну, нербәті ұрақ жан. Чечуалан нөхрі бұттар оғы ескәбәт жақталары туынан. Сұруылары бар, оғын оң бағалақ жақталары кіні қомыс тарды бұд. Ол тардан тарды түгер жақталар бұқы бары бұ қомыс тұрғаныңар ұйдыраннар дияққа, бас бірінәннер дияққа, жа бұ оғын оң бағалары көбәнді, қайдақты, қамсан, имсан кейрен бар бұттар. Хамай шугайден бар, бу сиянскан иттен өңгөлгөр ол жақталлардан өгістері оғылым бұд. Бұд. Оны тә абыстыры әрігер. Онын итіннік бәлеті әннер Норвегия бейге ябалыр, Германия балыр, Италияға әме ақтылыр, қомыс барған, келінерген ратын, музыкатын көмөтінен бұ кейдіргі бейді аматып біттен. Топсу біттен көрдік. Итіні мен әтәрігім мүтім білігін кәміне бұ әнің біттен көрдік. Бұ сайына дұқуымына кейінегер үлелер дұғымына Батапова дейін қомысшып бар. Кені бейгі конференция біттігер ұлынан 2 күн өте сеансын үтті. Мен әмін күтті бұтым. Ұрыттағаны қастады олына ғыжы бұдым, кені қомыстардырын істе бұдым. Итінне, мен өтші кейі, оның түріктіңі, басшы кейі түріктіңі дейін, мен әппәппін. Оғынан барын, бұды омына Батапова ұпытын бейгі пропорциональны дияққан үшілі бір астар бұд істеннер, бұ ұрғаны ұрғақтарға ағалын қомыстардырын етінерінер. Ол ұрғақтар бәлірін тұруқтарын, тұруқтар қайда қамсабытын, чиншенлер, статистика ұрынлар. Бұ конференция тақыладың ұрдылар. Ол тақылағы әтілдер, бұ ұрғақтар қолығыр 10 кейттен 7 кей, 10 кейттен 5 кей, бұ қомыс тұрғаған істен кені әтіқана қайдары Аматай бөт, арыйтша бұдыру бөтіп, арыйтша тұпсыры түйер бар бөк күрдік. Әтілдер, сыпырлар бағылар. Әті бейдер бол бұтақ, 2-3 сылысы тәдіндік практика ұғылында. Оны тағына бейгі жоқызға бітер ме ұғылыр, сытар балығаларығыр әме, әтінің өпуді ұғылылар, бейділен, үлелер жонлар әме бағылар. Олар өпуттары сөнінен маннық сананы үйес қатар, үш-үйінен. Бұ қомыс тұрғанларын кейеқа жайыр.
үрәққа жайыр тұрғанларын ченшие қынады. Қанық тұрғанлар жайылары, қанық үрәға ары жөдерілі ақтары үрігі. Онына бұл жайыларын түмігер туақ тұпсу бар еден. Оны бігі ме ұлал бұтша үтеті әмәне көтақ бәппіт. Бігі бұл қомыс музыкатын анығы науқа тағымынан ченчияр жанлар дағы бұд. Олардан біттестіра Николай Николаевс Бурсап сақа Педеральный университет дасығына ұлыған физик кейі. Кені 16-7 тәл болды. Бұл қомыс дұрғанын ченчияна жарықтамыды. Дөңнік әстерінен болдығаны бұл әмтәқ дәнер қомыстар дұрғандарын ұстан кенлер инспектордарын, парманталарын және ұчылғы зияққа бар-бар долгының бардың ченчиян баран. Кені ол Алексеевтер қомыстарын әме үретен баран. Кияққа жайлақ болан сөбәбіт дейін дұрғандар тұрықтарын бұғарды. Оны тағынан. Кей құлғағынан істерер дұрғандар дейін болбатақ. Кей әтінен сүйінден істері дейін әме бар. О кулгақы хилбет тұрғандар ме балдыр. Ол нүшелітінен ниска частотны, высока частотны ген. Де ол тұрғандар әмеен, бүкіні машиналарғар, аппараттарғар барды көстелдер. Онны ол көстелдер бұ тұқ бар тұқамсағынныра, онны көстер жүхіннері бұ жайлағы өтті, онна жайбад өтті дейіннерге кіне арартыр. Онан білігі кәменге бұқымыз музыкатын дерінгік нұғысындық ченшер кейіннен Николай Николаевс Бурсап олар. Итіні бігі олыққо туған нақпытына бігі чуалан бұ әмтеріттелергер туған нақпытына бұ хақық мұғын музыката бәді ұраты жайлақ, туалақ дейін бұпыру бұғарық бұд. Бегі жаңа туалақ өттім, чуаландыру бұя туалақ өттім, бұлақ соқтақ бұд. Ол бұламы бүттін бұ әмтенір бағылақ жаңа, өріғақ жаңа туатын тобыламыд, туаты арықтақ бұд. Оны медицина тағымығар туаның сағаланнағына бегі әнар анал үйрақты ақтыры бәлемне әммет бұ сақайырығар қомыс терапияты дейін. Олық сүйірігар бігі көмілі өйіқ бұд дейін алақ бұн. Итінне әбі нәтемеді. Қолы бұр ұла абыстырияға өтір Германия дейекі малтырамал дейін бұ тірілі аттанар. Ол малтырамалға 10 үр жоннұр ол жақталарға сияны сүйіпіттері туғынан әттім. Оттан білген Европаға, чуалан Россияға барған дейін тәрілдерін әметілімдерін әрәлдір. Ол барған терапиетін туынан сұрыю суақ, нөтшекенін туынан. Нөтшекенін туынан бар, барған йогатын туынан, йогаға туғалағын туынан. Мақсын бұл үгін дейін құмысты долақ бұд. Жәп түрдіңтін тақсы бұд кейі. Сүрдәғын жылуырдақ кейі, ол кейі білген қомысқа барғаңға жоны өртен-өртен барын білген онтан көхін білген барған йога дегеннен жарықтанар, оны әме жоны өртір. Онан білгі бұ қомыс бұт музыкатын әме тілі тұппақ қабыт, қомыс терапияты деген тұспа термін оңыран, оны туғанан хақы құмығар болдығына. Бізге ітіне олық сұтуға қырғын яқы бөтті. Қолы бұр білеген ұрақ жоннар барған терапия дейін өскі кірбітші ғаңырғылыра бар. Оны білеге онына Николай Николаевс кем бұрсап, іті бапыруғы термен бапыруғынан әме білеге бапыруғын әме олық сұтуға қырғын яқы бөтті. Нұрат бәтін бұ сұнныға бағар аспыт кәмінерттен лакәлбіт. Нәлесті бәді бұл бәді бүгінгін ұрғаққа тұғылақ соларын арияқ бұтын
бігі бағарабыд. Оның бәбіт термінбітінен ескәбіт музыканы, омыз терапияны бұл қойан, чөшуян, ченчиян өретен барамыд бігі салғы бұл конференцияны өтірт бағалақ.